Tutto il meglio o il peggio di me Ciao Tiziano Tiziano, guarda che ti chiama No, ciao, ciao Ciao, no, ma vai via, no, stai qua, eh Fiume, guarda che ti manda i bacini No, sono qui Ti manda i bacini Fiume, devi andare, eh Ti salutiamo, no, no, hai ragione, hai ragione No, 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 io sono qui, sono qui Vedi, vedi, sta qua, sta qua Sono qui, chi si muove? Comunque siamo sempre al secondo posto, no? No, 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 ma Fiume, tanto fra cinque minuti ti devo salutare Se vuoi salutare Crudelli adesso, va bene, va benissimo Decidi tu No, salve i tuoi piedi, fai tu Fai tu la trasmissione Fai tu la trasmissione Ti vuoi tirar su di morale, Fiume Ma non c'è bisogno di tirarmi su di morale Vedi come riesce, insomma, col sorriso, eh Un po' a stemperare questo clima che si è creato Sempre, sempre, in Tammurello, eccolo qua La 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 Tanto a Napoli sono contenti comunque Grande Napoli, grande Tizianone Nazionali ci sta che Grande Napoli Tu sei, tu sei interista No Tu sei interista No Quindi godi come una riccia Non è vero Appareggio Non è vero Sì, sì Io ti querelo È interista È interista È interista Aia, ti querelo, non è vero, ridillo che sei interista Ho visto il tuo beauty case Ho visto la tua cosa idile No, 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 ma, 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 nell'ante guerra A Bianchioria Era un cadò, era un cadò che, ma, guarda, ma Neroazzurro Era casualmente Neroazzurro Io, guarda, ti diffido dal dire queste cose che io sono super Parte Tutto il meglio o il peggio di me Grazie a tutti.